Te Karbi Anglong Autonomous Council pen voreng avar sai. Mate iltum ke Hangkong labang so sakuri pu. La voreng avar sai ki piponji ke lake BJP Bharatiya Janata Party BJP along ke claim bomb abang phubang phietum anaphansi voreng avar sai ke pipon chonji pusi alang li hinpen ningje pon la ke pheri me melo therakta me la pen chijin so me la pen aron karkan pet aron thidung lo lake karkan tangte ke damtang Karbiang long arlu risim kangtang ke ot asong pen Bharat Sarkar atau mengbong kacingki lamdon cetok derapit Karbiang long lo bangke monsam non ke doer lo usi dak Karbiang long a BJP lapen CM kai tuliram rong hang alang ditum Peace and Development Rally pusi along ke dampi tatum mai ki bida pulutang te suruk sudah ke abi pin lo non ke monsam lo lapen kacing thur long lo pusirang ditum mai ki bidam lo kente tang te piniar ni ko puson si labangso appa aron along district pen ki hek joga huda bangke Karbiang long lapen nijang Karbiang long bangke jogdun umegar lo CM aki hai tuliram lo hang kopi lo je thagam poke alang li konar lo ke doke kopi pon labangso putak thang talang di thagdun de ke pipon lo dojoy ke ili tum MP aki hai horen sing be konar lo ke doke office kang pu sai hen kang pu pomen pen APHLC tum tai pudun the ante Congress tum ta Sonia Gandhi Rahul Gandhi arjan putaron het na ko manon la meda mai no kibichi de hut APHLC tum ta me thang arjan putaron het na ko manon la meda mai kibichi de hut la bangso youth festival apharman alira lon ka chipi ke dak tara langso atowar ke cheng dak datowar pi highway pen ke cheng along la adon ri long pen ke tar ponang cheng ason itum pine muri tongko ki but cheng ki thip ka dog vela pason itum pinding sompot ke patang arjan ke tar pon lo sita la Dr. Himonto Biswa Sharma wangji po men pen aki hai tuliram rong hang alang litum banghini la pen MLA tuma arjan ke tar pon ili penang social media chatai pen la pen je positive jingki thana long pen ili tarjurong la pen ka than ka chimom long theng long dopik lo kupie potsi alang litum mate alang di ke do joy ma pula pason ili thek long pik la sila bangke ason ka prek alam do pini dak bang alam arjan lo ke than pon nangelo pini ile tum kisik jet alam le pini je than pon penang atum ke lang liphan Dr. tuliram rong hang pu khok det si pu ho kar bak ni le phong lo ki pu ho la pon se kar bak lo aphang ting dur jor la pon se kar bak sita me nili ke lang liphan doctor pu ke hokun ena athe bang ke pon lo alang li doctor ke long ke lokachar li avarsai monsam la pen kaching thur do piglo pomen men siket lo la se penang atum ke lokachar li avarsai me piglo pirthelong che pangbardun unlo pusike matha ta hai monsam ta dolo dak thang ta ilutum ka ning riason abelo ilutum ning samjin sik dolo pusi matha ta hai la pen ka ching thur halang kai jana long ta la lang lirseng lang roi lang ki junan ta la ka ching thur lo puti tin kok tum ta dolo ate alang li phan doctor pu hang tum ko sita nili bang ke hang dun delang Karbiang long arlo a hong ha ga monsam ke do la pen ka ching thur me piglo lapen lokachar li varsa ta me piglo put hek loran selang li fan doctor ke hok unji